Chernobyl það var Já, er það ekki svolítið underrated? Jú Já, Já, ætlum að tala underrated, já Já, ég var með rangan sorry, ég var að googla bara 80 eitthvað Ég var með rangan lista Ég glemdi hvað við að tala Djúvillig gaman að sjá okkur Góðan og gullfallega dag Guðlaðan daginn Loksins sólin að skína Fá maður Þetta er búin að 2 vikur af gráleika og bara, þú veist, viðbjóð Mér finnst búin að vera bara 2 ár sko, sem ég sá sólina Veit það, börnum mín er eitthvað bara, veist það Já Er himinin blár? Nei, hann er fucking grár, líkt út Akkurat, hann er grár og blautur og ógeðslegur Ógeðslegt Þetta er ógeðslega fyndið Ég er náttúrulega, kom fyrir 2,5 viku eða eitthvað slegis Nei, 3 vikum Aðutan, já Og það er búið að vera rigning síðan 3 vikur, þetta er 3 vikur Akkurat Þetta er ömurlegt og allir, veist Ég var með alveg sól I was happy Já. Sem kom ég heim og ég bara I'm not happy Já, hún að ringja í suma Já Ég er búin að vera fucking þunglindur sko. Líka Bara Shit sko. Ég er búin að vera heima og hérna með Þórdísi í sumafríi og það er ekki hægt að gera neitt Nei og ef við ætlum að fara að gera eitthvað take my money Já, bara út fyrir dittnar og bara 50 skall farin, bara dag sko Veit það, þetta er rosalegt maður ætti að fara all inclusive bara í mánuð einhverstaðar það eru örugglega ódýrara Já bara frýtt að drekka allan daginn og Já geðveikt Nákvæmlega Það er hrikalega næs Ég fór ósvöldið með hérna, Efi og krökkunum hérna fyrir nokkrum árum fórum í svona morgumatur og kvöldmatur við gátum bara að fara á matsölustæðina ef við vildum sko Já herbergi okkar var þrífa hver með einstu deginn í hangklæði og þú veist það var ógeðslega næs Já Það var ekki áfengið var ekki inn í því samt Nei, ok It was a family trip Já, við fórum í family trip þarna í viku það var all inclusive og áfengi líka ég var ekki alveg börnin eru safe Já Það var einmitt máli og Þórum og lágum svona og bakkanum með eitthvað fá okkur hérna ég var með eitthvað svona 5 drykki prófið allt saman gotta catch them all og þannig að barnum bara já þá var hérna þetta var 2019 þá var Þórdís að kaffara Einar Karl í litlu lauginni og hann svona, var að leika svona hjálp hún eitthvað bara blá, og var að halda hann ofan í kom eitthvað kona hlaupandi út í laugina þetta var bara svona grunnlaug sko. Hérna, hún eitthvað bara are you alright ég eitthvað They're fine Where's my cocktail I used to have another brother so it's fine Já, akkurat Þórun alveg lét glirurinn á sig og bara þekk ykkur ekki Já, nákvæmlega hinn bróðurinn druknaði sko Já, ég mynd gerir ekki sögum vist ekki 2 Einar Karl hló svo ógeðslega mikið að þessu sko bara veist, það er rugglar að segja þetta fannig 10 ára ég er alveg gott fordæm fullt af að fengi bara eitthvað ég er í fríi, láttu mig vera En þú þekkir alltaf Íslendinga eða Breta í útlöndum sko það eru akkurat þessi típur sko Já, nákvæmlega Íslendingar oftast bara svona einmitt bara á bakkanum bara drekkit í sig Bretarnir eru bara hérna að dansa og hafa gaman og ekki Íslendingar það er sól, fucking nýta þess og við erum hérna inni leið og sólinn kemur Já, akkurat Ég reyndar náttúrulega sko, ég vaknaði í morgun í tjaldi skreið fram úr tannburstöðum mig og kom hingað sko Já, þú ert í Ég er á ættamóti Eru ættamót bara 2 dagar? Er það bara málið það? Það er yfirleitt helgi, já Oft er það helgi sko Og hvað er fólk að gera í ættamóti? Bara að drekka Ég reyndar á sturluðum stað sko
okay. Þetta er hérna í Hvalfirðinum, þetta er bara svona 30 mínútur, 40 mínútur í burtu og hérna, þetta er sem sagt Kjósinni? Já, akkurat, þetta er hérna maður frænka minnar sem á hérna þetta er huge hús sem hann er búin að byggja og bæta við og eitthvað, þú veist, hann er með sánu, hann er með heitan pott, hann er með, þú veist, inni er hann með risastóra stofu, það sem er púlborð og pílukast og bar og eitthvað svoleiðis. Ég myndi alveg þessu, sko. Já, það er alveg huge, sko, og svo er annað hús fyrir utan, það er konjakstofan og líkamsræktin. Má ég koma með þér? Ég er náttúrulega makalaus þarna, þú kemur bara sem +1. Já, nákvæmlega. Það varst ekki lengur makalaus? Nei, þannig ég hérna, er makalaus, ég kem með maka sem Birki. Já. Viltu ekki vera makalaus? Alveg makalaus, ég er alveg makalaus. Sko Birkir var að kveikja núna. Ég var að kveikja. Sko, talandi við svona ættamót. Ég þekki eina stelpu hérna sem fór á ættamót. Hún var eitthvað bara damn, þessu gauri heitur maður. Herru, þig, eða? Nei, ok. Nei. Og hún eitthvað bara, veist, var að tala við hennar gauður, sko. That would be weird. Og þau eitthvað bara, veist, erum við eitthvað, veist, skild? Nei. Sér fóru upp í Háaloft og riðu. Og sér deginum eftir að fatta það eru við náskil. Þú ferð ekki á ættamót og rýður ykkur Nákvæmlega, sko. Það veist, alla líkur benda til. Já, annarkvort það eru 99% líkur. Já, annarkvort ykkar að halda fram hjá með maka eitthvað sem er skilduð þér eða manneskjan er skildir. Já. Þegar hún sagði mér þetta, ég var bara í alvöru. Bara, veist could have told you so. Nákvæmlega, kom þér þetta óvart. Erum við bara, veist, er þetta bara þriðja ætlið? Já, mömmur okkar eru systur. Já, það er bara mjög langt í burti. Sér bara, nei, þetta var, veist, second cousin. Oh my god. En ég hef orðið var við það, ættamót hafa ekkert verið, þau voru rosalega mikið þegar við vorum yngri, sko. Og svo ætlaði bara að dala þetta. En núna virðist þetta vera á eitthvað uppleið aftur. Davíð er að fara að veit. Já, mér finnst þetta meira en áratugur síðan fór að síðast, sko. Já, ég þekki 4 aðra sem eru að fara voru á ættamót í sumar og eru að fara fleiri núna, sko. Þannig að þú veist, það er ekkert í minni fjölskyldur reyndar eða búið að vera í mörg ár. Það var svo leiðilegt á ættamótinu senast ég með, sko. Ég bara, drekkur enginn. Nú það? Í ættinni bara, punktur. Allir eitthvað svona geðveg stiff og eitthvað svona, jæja. Maður eitthvað leið I'm out of here. Sko ég lagði að stað rétt fyrir 11 og ég sá alveg að fólk var að fara að kíkja á klukkuna bara, hvað er klukkan? Er í lagi að fara þú veist, allra býð eftir að fyrsti fari og opni sér, sko. Meinar. Já, þetta er Nei, það er ekki blúsandi fyllir en samt alveg, fólk er alveg að fá sér, sko. Sko, þarna væri ég fljótur að brjóta ísinn. Já. Ég væri alveg, jæja, það er sólinni komin. Akkurat. Sem er svona auka hérna Champagne showers. Já, nákvæmlega. Elski ekki allir golden showers. What? Don't Google that. Kondu amma, golden shower. Sjá hvað barnabarnið þetta er flott maður. Oh my god. Nákvæmlega, börnin alveg bara pappi dottin í það. Akkurat. Fyrir 11. Við erum ekki í útlendi, babbi. Já, pappa er ennþá á spánartíma. Þetta er alltaf klukkan er 9 morgunum á Spáni. Maður þarf bara að vakna og fá sér, sko. Ég veit það. Og sérstaklega þegar maður er í tjaldi. Já. Ég myndi þurfa að vera bara fullur allan tíman, sko. Já. Til að vera í tjaldi, sko. Já. Ég er bara hræðilegt, sko. Já. Þú ert svo mikið prinsessa. Nei. Víst. Þú þarft að fara í svona super duper glamping til þess að fara í útilegu, sko. Já, ég vera með nuttarann og Já, einmitt. Já. Akkurat. Innfragröðu sánunu við hliðin á venjulegu sánunni og Já, ég veist, maður þarf að koma með allt saman, veist, eins og þegar ég fór í útilegu með þér, sko. Maður þurfti að koma á stórum bíl og við vorum nefnilega svolítið á öðruvísi stað, sko. Þetta var ekki tjaldsvæði fyrir utan Reykjavík, skilur. Nei, ég þurfti að koma, veist, þetta var tjaldsvæði inn í landi. Kom bara nýjum hérna Discovery. Akkurat 20 milljón krónar bíl. Já, glerglas með búblunum. Þröstunarni Þetta er bara mest garðbæinga traktor sem ég sé I know. Akkurat. Ég hefði átt að sofa í bílnum bara þegar þið byrjuðu að hrjóta hérna.
Ég bara hefði þetta ekki það Þegar hrótakóran byrjaði Ég var bara, oh my god Já, Það var hræðilegt sko já, hann er vel hljóðingur bílinn Já Þeir ætti að styrkja okkur Hæ? Þeir ætti að styrkja okkur Já, Discovery, fá 3 Já, Já, okkur ekki íst og sangja Sanngjarn, nákvæmlega Það var ég samt svo ógæslega myndi Auðlýsið þetta Já, Ekkert mál Geður Sér kemur þröstur hérna á sko helluðu fjórhjóli já Já, það er ógeðslega flott Það geður Þröstur er komið með grown-up money sko Já, grown-up money Það kaupa sér alveg dót Já, maður verður líka kaupa þegar maður er landeigandi Já, þá maður eiga já. trillitæki Já, já, Það er bara þannig akkurat Þetta er svona, einmitt, þetta er grown up money Já, I'm not there yet nei Eða þessi bara í útlanda Já, bara, hlutir gefur mann ekki hann þú er náttúrulega bara trófi husband fjórhjóli beinstífan maður Já, já ekki svona tröstur alltaf á þessi með beinstífan tillingin geðvurleikt Já, ég verða líka maður já, nákvæmlega Það er spurning hvort það ættum að kalla þetta tussutrillir tussutrillir, ég Þetta er til í það. það Þetta er það tussan mín myndi alveg bara trillast Það er ekki Þegar Eva kemur í bæinn aftur og fær að sittast á þetta ég læti ykkur vita já, Ok, nákvæmlega she loves it já Akkurat Herri, þú ert búin að horfa á He-Man, ekki? Jú, Ég var að horfa hún í hér Og hvernig finnst ykkur hún? mér fannst það geggjöð Mér finnst það fókislega fyndin Já, Þetta er grínmynd já Ég er samanlegaður Ég þurfti að breyta hugafarinu Já. í miðri mynd Já, já Ég fór að horfa á He-Man mynd en veist, ég var ekki búin að breyta hugafærinu minnu ég var bara, þeir eru bara að gera grín af He-Man með þess Já, Já, þetta var alveg, það var rosa mikið að djóki sko. já, Já. þetta var alveg joke Já, þetta er alveg svona sett inn í nútíma bíómyndastíl, skilur við. Já, Þetta er ekki, við ætlum að búa til 80s mynd, skilur við. nei, veist, þetta er svona hérna, veist, þetta er svo mér finnst það reynda flott þegar maður kalla Fisto Já, veist, that's not my name já, but you fist people já, mér fannst það mjög fyndið sko. já, og hérna Rammer Ram-Man. já, Ramman bara, why do you call me that? Because you look like Já, nákvæmlega. Halgjör dildó þarna maður Já, mér fannst hún góð, sko. Mér reyndar fannst hann Jared Leto sem Skeletor. Mér fannst hann vera bara, eins og hann væri bara stæla Johnny Depp, já, alla myndina. en hann hefði hver sem geta verið algjörlega why pay this much money Ég veit það. fyrir leikara? Ég skil það ekki. og sem pössuðu þeir sig að ekkert en þetta er náttúrulega munurinn á þessu myndi 80s virka 80s hérna He-Man virka veist, eins og teiknumyndin myndi vera. Nei Hann var svo saklaus, hann var svo, þú veist, já, Það er mikill auðli algjör auðli, sko. Aha. Já. Það var alltaf í endanum að hvernig þætti bara remember kids, always help your elderly cross the street eitthvað fuck off, þú veist það var alltaf eitthvað svona lexía og eitthvað svona kjaftaði, skilur ég var bara svona eins og Deadpool bara breaking the third wall alltaf í hendanum, en ekki alveg svo Deadpool sant, en já, hann gerði það Þetta var að finna allir alveg bara who are you talking to? Þetta er hérna, veist þegar ég fæ powers þá er sko stækkar heilaxlið já, heilaxlið I have the power I have the tumor alltaf Oh tala my með God. veggin bara hey kids allir er bara don't acknowledge this eitthvað geislavirkt í þessu sverði maður hann er veist ég vil vera þess að fyndið ef þetta væri veist hann sér sér bara gæt massan hann einmitt. væri bara nákvæmlega, svona kíli og æxli út um allt það var hana mína allir alveg bara veist, hann á lítið eftir já, akkurat skulum bara leif honum þetta já En svo Oh my God. tók eftir sverðinu hvað það var plastlegt já, Það var rosalega plastlegt Ég bara, nei hvað eru þeir að nota í bardagaséruna sko? Það getur ekki verið að þetta eitthvað sé að snarta þetta sko. já, mér finnst það innum og fake sko Já. það var ekkert svona weight to it sko. nei, já, Veist,
veist, ég var einmitt þegar ég var að horfa þetta, ég var alveg ok, veist, 80s sko veist, ég hef alltaf verið að skjóta á 80s og ég var eitthvað bara, veist, sem var ég að byrja eitthvað að skoða þetta og ég bara, veist, 80s underrated sko? Já, Veist, það ekki? 1000%. Það ég hef alltaf hort á sko, veist, tískun á fötunum, hárgreiðsluna og veist, hvernig húsin voru og allt þetta og ég alltaf bara, ég hugsa að eiga heima hana sér bara allir tónlistin Bíómyndirnar og teiknumyndirnar, ég var bara wow Þetta actually tímabilið sem ég að hlusta á mestu tónlistinu mína frá sko. Já, þú ert alveg bara Ég fastur þarna sko. Þú ert fastur alveg í 80sinu sko. Ég fastur í sko 60s og 70s sko. Aðalega, það reynda 50s reynda líka, það geggjað sko. En ég sko ég var að skoða til þess með tónlist bara geðvik tónlist þarna. Það er þannig að það fólk áttu sig ekki á því að því að sko, fólk ennþá það er sama hvort þú hlustir á allavega, þú veist, X-ið eða Bylgjuna eða hvað það er svo oft spiluð þessi tónlist ennþá og fólk áttu sig ekki á því að þetta er 40 ára komið tónlist sko. Já Það er bara, nákvæmlega. ég held að fólk bara fatti það ekki Nei, veist eins og Billie Jean það er 83 sko. Já, já, ég meina og mikið af Michael Jackson lögum þarna var hann bara upp á sitt besta Já, þú alveg úlingur bara eitthvað, ég elska hann Úlingur Hann var fullorðin Já, ég var aldrei leið hittan upp í rúmi Já, maður Nei, sér náttúrulega ok, veist, mér finnst reynda Prince veist, mér finnst hann overrated Prince? Nei, Prince, hann er ekki overrated Ógeðslega flinkur á gítar Já, ég tek það ekki af hann Hæfileika ríkur Hann er flinkur tónlistamæður en hann á kannski bara 2-3 góð lög sko. Nei Mér finnst Purple Rain leiðilegt sko. Þú mátt eiga það við sjálfa þig Shut your pretty mouth Það er þín skoður, hún er röng en það er þín skoður Finnst þið Purple Rain góð? Nei, mér finnst allt í lagi sko. Já, þú ert svona í miðinni Já, svona tekir á lífið sko. Já, ok 1999 er miklu skemmtilegra og Little Red Corvette Mér finnst það skemmtilegra lög Já veist, Purple Rain er ekki besta lagi frá Prince Nei Já, ég veit ekki En alltaf Whitney Houston Já Oh my I wanna god dance with somebody er geðveikt Maður byrjar alltaf að til sér Já, alltaf Nákvæmlega, ég bara, veist Býtu, hvernig kom Bodyguard? Það var hann 90 Hún var 91 2 Já, ég man ég keypti mér soundtrackið af því sko. Það var klikkað Varst alltaf halda á dúkkuna þínu Já. Og þykjast að vera I'm gonna be your buddy Þetta er þegar maður að Þegar þú er eldri þá ertu með kynlífsdúkkuna I'm gonna be your buddy og svo byrja hann að vinna hjá Securitas Uppblásna, akkurat Búin að vera blautur draumið frá því að ég var krakki Já Náttúrulega AHA, Take On Me 85 Geðvægleg er bara með því flottari vídjóm líka Já, ég bara Það var svona groundbreaking Já. Mér finnst AHA lagið geðveikt það er geðveikt Við höfum tekið það í karaoke Já, við slátum því bara tókum það rosalega illa en það var bara gaman Illa að mann engin eftir því. En svo er AHA með nefnilega fleiri hittara Er það? Já Sun Always Shines on TV er til dæmis mjög flott lag frá þeim Já Svo vorum við með annar lag sem ég man ekki hvað heitir akkurat í augnablikinu Ok, good story bro Þeir eru með lag sem ég man ekki hvað var þeir voru ekki með Já, ég menna ég sagði eitt Ég man ekki hvað heitir Hver var með þarna Last Christmas? Var það Wham Það var hinir, já Það var alltaf eitthvað rígur þarna á milli AHA og Wham Nei, það var Wham og Duran Duran Duran, wow Fuck, wow, hvað ég er vel undirbúin Síðan alltaf U2 With or Without You er geðvikt sko Það var náttúrulega Ríkala flott sko ógeðslega vinsælt aftur The Friends þannig 94 Já þegar þau voru að kissast þarna og eitthvað Já og eða hættu saman Já þá var þetta aftur vinsælt Já The Police Every Breath You Take Það var, já, orginalinn kom þá Já. Svo kom Aerosmith það ekki og endurgerði það Já, alveg rétt og náttúrulega uppáldið hjá Og flestir Biggie Aerosmith? Nei, það var Biggie Smalls Biggie Aerosmith? Nei, það var eitthvað annað Tupac tók það Það var Tupac Biggie Já Já, alveg rétt, það var þannig, já Hvað er ég að hugsa um? Ég veit það ekki
Nei, já, I don't wanna fall asleep hérna, ég var að hugsa það lag. Það er alltaf Já, Bruce Springsteen hérna, born in the USA. Já, sem svo fyndi að þegar nú eru allir bara hann er að syngja hvað bandaríkjunir eru frábæra hefur þú lesið textan? Nei, hann var ekki að gera það Alls ekki sko Svo náttúrulega Madonna með hérna Like a Virgin og fleira Oh my god Þá hún var svo mikið Hún var- kynntagna þessum tíma hún var einu sinni heit sko Já, Jú, það var einu sinni sást hann ekki á World Cup? Nei, var hún þar? Já, ég halftime show. Já, hún hún fór í sko alla make-up kassan Já, það Já. Úff Það var svona, veist, það var bara spaslað. Já, Það var spasla Það var bara, hérna, við skulum fylla upp í allar hólur. og Það bara liggur við að hún hafi haft svona græna pók yfir höfuð og þeir hafi verið já. CGI-ana Já, Nákvæmlega bara. í real time AI tekið- á hana. Og það er maður heldur að hún sé bara 100 ára, sko. já, Er hún ekki bara 60 eða eitthvað? ég var örglega eitthvað sluðis En já, þetta er hérna, Hún hefur verið hérna 20 og eitthvað 20 pluss örglega 80 og eitthvað þannig að hún sé ekki 60-70 síðan náttúrulega Journey, Don't Stop Believing. Journey er Já. náttúrulega eitthvað annað flott band sko. Don't Stop Believing er topp 10 hjá mér, bara bestu Já. hugum ever. Já. Já, Maður getur hlustað á þetta aftur og aftur, þetta er 81, sko. já Ó, maður En veist, þegar við vorum að alla stöðu, þá ég tengi þetta svo mikið við 90s. Já, Veist, Út af því við vorum að hlusta á þetta í 90s Já. við náttúrulega Ísland og við fengum allt 10 árum eftir að það var já, hægt að vera vinsælt annars þar í heiminum nákvæmlega, og það er við eitthvað bara, já, þetta er 80s fyrir 10 árum. Maður er eitthvað leið, Jesus. Já, þessu er náttúrulega einn stæðsta eða sko, tveir stæðstu viðburðir í tónlistasögunni að mínum að það er náttúrulega fyrst Live Aid var 1985 Já. Já. sem var náttúrulega huge Og huge og We Are The World Þessi tvö rakað eins og miklum peningum Já. og þetta eru bara ríkulega flott lög nákvæmlega, voru 46 stæðstu stjörnur í heiminum sem tóku þátt í We Are The World Já. pælt í því, Það er rugg. og er þetta að safna saman svona hóp í dag? Nei, það væri allir eitthvað bara, ég hef ekki tíma. Nei, já, nákvæmlega, og allir á góður fyrir þetta eða allir, þú veist, svo ógisla polariseringa á móti, þú veist, ég er með þessa tónlist og með þessa, og er ekki hægt að blanda því saman einhvern veginn Nei. þannig að, þú veist, það er náttúrulega bara örgulega einn staðista svona sem hefur komið, sko Þeir gerðu þetta endurgerða Live Aid hvað var það, 2000 og sem var bara hræðilegt, sko. 19 Já. eða eitthvað, 20 eða eitthvað. Þetta var bara lélegt sko. Ég veit það. Já. Síðan alltaf hérna Kate Bush, Running Up the Hills. Já, sem að varð aftur sprakk út núna með, hérna Já, hvað? Ég veit. Stranger Things? Já, takk wow. Það verðum á heila blóðfattar sem við fengum að nákvæmlega. senast í batnan þetta þættinu og fengum allir bara eitthvað bara Daði var að hlusta þann þátt og sagði bara Það var öskrandi, sko hann var öskrandi Já, á hann hérna hann Batman hana við erum ekki að grínast hættu Christian Bale Jesus Christ Ok, þetta var ekki að við vorum í alvörinni Oh my god Erum við alveg út á túnni Nú sprakk æði í augan á daða, sko Vá, ég ætlaði bara að segja Christian Bale sé bara Já, Blanko ég veit það, ég var með hann í haustum God damn it, Þetta er greinlega ekki það góðu leikari Nei, Nei, Very forgettable akkurat já, Stranger Things þá hérna eftir það, þá fekk Kate Bush út hún á lægið og prodúsir þetta allt saman Hún á mastertrackið ég held að þegar þetta kom út þá var hún að fá $1 million á viku eða eitthvað Já, eitthvað svona bara Já. rugl akkurat, hún var að toppaði alla lista, sko ég væri bara Áttir ekki séns. filma pakkis og með Já, akkurat geðveikt sko Nákvæmlega eins og þegar við vorum litlir þá náttúrulega vorum við að horfa á teiknumyndirna sem voru í það í 80s Já, já. við fengum þetta ég veit að þú varst að horfa á He-Man sko? He-Man, Thundercats og eitthvað svo leiðis Thundercats mannst eftir Thundercats Ég man eftir Thundercats svo gott Það var svo gott stöf Það er að gera bíómyndum það núna Mumra Mamra Mamra maður, hann var creepy as fuck Það var creepy já, nákvæmlega Múmíu eitthvað já, hann var ekkert svona eins og Skeletor svona eitthvað leið
Until we meet again nákvæmlega fucking pussy Ég var náttúrulega G.I. Joe maður alveg í húða hár Ég líka elskaði G.I. Joe sko. já, klálega En muni eftir hvað heitir hérna það var ég sá hérna vídeo og það var svona eitthvað from the 80s og muni eftir bánsanum sem var hérna í einhverju skipi með svona hérna blöðru og það var ormur með honum eða svona livra og sem var gamla kall og svona ugla livra þetta var bánsi þetta var bánsi sem var í svona rauðum tanktop Teddy Ruxpin já, held það ég veit ekki þú hefði getað verið að bulla eitthvað núna sko. nei, Teddy Ruxpin, hann var í svona rauðum vesti eða eitthvað minni mig og þú gast keypt bánsan og sett kassettu í hann og talaði já, það var Teddy Ruxpin geggjaði þættir ég alltaf bara, veist og líka hérna Brakúla greifi Jæja, englabossin minn englabossin minn geðveikt Latti náttúrulega, hvað talaði hann ekki fyrir alla held ég jú, það talaði við alla talaði fyrir alla í Brakúla og talaði fyrir alla í strumpunum já, og svo náttúrulega hérna Andabær DuckTales það var líka það góð byrjun á Var það ekki 90s? var það? Ég veit ekki Ég skal googla Þú ert Google-in Ég er Google Ertu Google-in? Hann er Google-in Ég myndi halda að þetta væri Það getur verið 90s 89 Segð það 89 Ok, skjótum það Ég ætla 87 87, ok En við horfðum á þetta 93 Já, akkurat Nei, veist, þessar teiknmyndir eru munið eftir hérna fólkinu sem fór inn í blóðið Magic School Bus Hanna... Nei, já, gæði með síða skeggið sem var alltaf að fylgja hann var alltaf að kenna fólki fór inn í líkamann og já gamli kallinn sem fór inn í líkamann já, akkurat Oh my god hljómaði hræðilega I do not give consent Stop it old man I am teaching you a lesson Look kids, Epstein Island Look at my island Fuck Oh my god Já, það voru góðu þetta Já, það voru góða líka Læra líkamann og blóðfröð en síðan, þetta alveg svona, sem náttúrulega 90s breytti sig öllu, þá var þetta allt svona bara, það mikið svona pam og ég með ADHD og ég höndlið ekki, fór bara svo Já, svona overload Já, akkurat, en núna náttúrulega þrífast ADHD-börn á svona fljóta klippingar og sprengingar og læti og fulla litum og eitthvað Ég get ekki, ég bara, veist það er svona overload hjá mér sko Já Verða að horfa á allt saman og síðan er ég ógstlega þreyttur, skil ekki okkur Nei, já, nákvæmlega Já, nú bara þarf hérna Chernobyl Það var Já, er það ekki svolítið underrated? Jú Já, ætlum að tala um underrated, já Já, ég var með rangan sorry, ég var að googla bara 80 eitthvað Ég var með rangan lista Ég glemdi hvað við tala um Nei, sko, ok, síðan er náttúrulega Allskotin síðan gleymum maður náttúrulega öllum kvikmyndunum sem voru þarna Já þetta er náttúrulega overshadow á 90s það er náttúrulega að segja allir 90s ég er bara besta kvikmynda ever það var það sko já en samt Back to the Future já, bara það sko Já það var rosa góð myndi það var óbáslega góð myndi sem kom út í 80s það var Terminator, Die Hard Raiders of the Lost Ark já. Ég hefði verið bara Shining Die Hard Airplane, já, akkurat Full Metal Jacket The Thing Amadeus Já Nobody No Star Wars, önnur Star Wars myndin kom út þarna 1980 Já Aliens Blade Runner, þú veist, for fuck's sake sko. Princess Bride ef þið hafi ekki séð Princess Bride Er hún 80? Go see it right now með börnunum ykkar, þetta er geðveik ævintýramynd þetta er yndislegasta ævintýramynd ever Ég var alltaf mikið á að vera svona gömul Já ég á bókina
Princess Bride bókina? Já, kallið mig It's a thing Is that a thing? There is a thing Ef ég ætti svona grown-up money eins og þú þá myndi ég kaupa original bókina fyrir þig hafa hana svona í svona case original bókina Undirritað af rithöndunum Já, þetta uppáhaldsmyndi mín Princess Bride Hún æði But I'm broke so you get nothing Stand By Me var það ekki Jú var það ekki? 80s Stephen King Þetta bara það Terminator, Aliens, Predator og allt þetta finnst mér bara geð Já, Spinal Tap kom hann 84 Ég hef aldrei séð hana Það ekki? Nei. Hún góð sko Það er ekki mörg ára síðan ég sá hana Já. Er ekki Spinal Tap frægasta hljómsveit sem var ekki hljómsveit? Já. Er það ekki? Jú. Voru þeir með eitthvað lag í myndinni? Nú er þetta mjög langt sinni ég sá hana líka Örugglega Já, það voru eitthvað lög sko og svo voru fengnir til þess að halda tónleika líka eftir að myndin kom út Já og það komið bara upp sem svona eins og Lonely Island gengið sko Já komið svona bara í eitthvað sketsa og Já, svo er þetta parodía helling þetta komið í hérna Simpsons minnum var það ekki hérna það sem voru með tónleika á skautasvelli og voru að skjóta leysurum í augun á fólki og fólk að detta á svellinu og eitthvað Ég líka hérna Breakfast Club Já Breakfast Club Hún þegar allir eru að dansa maður ekki alveg var fólk að gera þetta? Var þetta ekki það? Footloose kom út á svifin tíma líka var það ekki? Jú, Footloose Þetta var svolítið þannig myndir sem koma henni á milli Mér fannst Footloose geðvik Hún bara náði Footloose inn á 80s Já Ok Örugglega Ég trúi ekki sko Þetta var á þessu tímabili það sem þessar dansmyndir voru eitthvað voðalega inn En síðan kom nennir að googla eitt fyrir mig Akira Það var Akira? Já, manga myndinu Það kemur, ég veit ekki hvort þetta sé Akira manga myndinu eða ekki Já Það var bara Það er náttúrulega kynntist vestræn í heimurinn bara manga svolítið sko með þessari mynd 1988 Ok Ég horfði á hana sko 2000 og ég var bara mind blown, akkurat 88 wow. Hún er geðvik Já, sko 12-15 ára setna eru við aukvöldana 88 kemur myndin út en 82 byrjar hann með teiknumyndasögunar Já Shit maður Wow, ok Set in a dark future called Neo Tokyo Nei, sko ef þið viljið komast inn í manga eða eitthvað byrjið á Akira Já, manga, anime, allt ótið þú veist, þetta er bara teikningin að það er ég held að þetta væri 90s Já, ég hef ekki tíma fyrir þetta, ég er að fara að kera fjórhjólum mitt Þú veist, þú er búin að selja sjónvarpið sitt Við erum búin að selja sjónvarpið nefndist ekki Svo þegar kom önnur mynd sem að breytti svolítið öllu Who Framed Roger Rabbit Oh my god, hún var svo skemmtileg Var svo skemmtileg Já Þú veist, hún gerði hvað heitir körfubolta Space Jam og svoleiðis þú veist mögulegt skilur við það var þess, Who Framed Roger Rabbit Þetta er með því mest pásaða mynd allra tíma Nei Jú. Það er Sharon Stone myndin hérna Basic Instinct, já sem er líka 80s Já, það ekki já. En hvað var í það er klessa á ljósastaur og hún sko flýgur út og opnar eiginlega klofið í einu freymi okay. og þeir náttúrulega það teiknuðu ekki nærbuxur svo að þeir teiknuðu ekki heldur pjöllu sko en veist, þetta var bara svona eins og shaved allana en síðan sko komaður með Blu-rayið og þá teiknuður inn hvítarstreng já, ok helvítis pungarnir má ekki neitt sko. Og þetta er eina myndir það sem er Donald Duck og hann svarti öndin sem er Barack Obama What? Svarta öndin, já Daffy Duck já. Þeir eru spilað píanó saman já
veist, Mickey Mouse þarna líka og allt og í myndinu minnum mig að það var verið að tala Spila þeir á píanó saman? Já, það ekki Nei, Ég man ekki eftir því reyndar en Jú, nei veist, þetta bara veist, þeir eru á sikkoru píónánu Já, að batla já, veist, ok þetta er bara, veist, Já, þetta er bara veist, quick scene sko ok, já, það Og- getur verið svona ógeðslega fun fact með þessi mynd þá var þetta á að gerast 1950 eitthvað Já, og hérna hann Guffi er a trader sem sagt, og sveikari já, sem sagt Já. svona njóstnari Já, ok þá er hann greinilega nazi Guffi nasisti já, út af því að veist, ef þú pælir í því Já, þá ok. komast í ljós að hann er Vá, Veist, þetta er bara hann er svona- njósna fyrir já, þetta er bara Þýskaland split second en já, Oh my god ef maður myndi rekna það út Já, meðan við þann tíma þá, já Ok, komið ljós að hann njóstnari fyrir hvað en hún er alveg geggið sko já, hún er meiri átt að sko þeir líka bara hvernig þeir tóku þetta upp Já, geggjað sko akkurat ég veit ekki okkur, ég veit ekki þetta svona mikið sko. Nei, þú veist meiri mynd en ég já. ég sá þetta þegar ég var lítill sko. Já, og hún er ennþá góð sko Já. Bob Hoskins er náttúrulega alltaf frábær yfirleitt Predator, Já, hún kom út, já ég var að horfa á hann daginn Kom Já. ekki báðar hérna á 80s ég man allavega á Já. Predator 2 kemur veist, hún átt að gerast í framtíðin Mhm. 97 eða eitthvað Já, veist, eitthvað svo leis já, þá var hérna Já, LA að brenna já, brenna og Mhm. 87 kom fyrsta myndin já, og 90 kom senni mynd Já, og rétt mista af þessu já Rétt mista get that shit out of here Já, einmitt En ég var að horfa á Predator daginn, hún er ennþá geðvik Já. æðisleg, Já, holds up sko. mhm and the muscles Nákvæmlega maður bara veist, hækka testosteróni hérna inni sko, Já. þegar maður er að horfa á þetta allir vöðvarnir, maður er líka Já, nákvæmlega allir sveittir og svona Já, maður er eitthvað bara, Þórinn, hvað er inn í herbyggi maður ég veit ekki okkur ég kveikna á mér gay pínu klikka gauð sko. Já, erum við að missa af einhverju af það er ógæðislega margt sem gerðist í tónlist og kvögumyndum ég, hérna við getum svona komið aftur inn í þetta líka en hérna, ég fór svolítið yfir bílana sem voru þá, því að man hugsaði ekkert 80s sem eitthvað sérstætt bílaár Nei, það var nú ekkert sérlega fallegir bílarnir hérna á Já. 80s og 90s Var það ekki Porsarnir og hérna Ferrari? Ferrari F40 Já. Það er ekkert fallegu bíl F40? Nei, Ertu motherfucking insane? já Hérna, er þetta ekki bílinn sem var í hérna, Wolf of Wall Street? Nei, það er Lamborghini Countach Nei, Diablo fyrir ekki Á, fyrir ekki Þetta er stóra spoilerinn Það voru allir með þetta plakkat upp á vegg hjá sér Má sjá? Já, þetta er ekkert fallegu bíl Þetta er fucking awesome bíl og Porsche 911, hann er ekkert Já, fallegur Bad Boys Porsche'n, það er 80 eitthvað, svarti, Ah, þetta hann með er- stóra spoilerinn ég myndi ekki segja nei við hann ef hann DeLoreanin myndi keira upp á mér og svona, hei, viltu fara inn í mig? Og ég var bara Viltu fara inn í mig? Já, það er bíllinn, sko, ég var bara, já, þú veist ef ég þarf ekki að borga þá bara fyrir inn Já, ok ég er að tala um Já, bílstráka já, ég veit hvað er það? Nei, þetta DeLorean hafa líka Já. 80 mér finnst það geðvig, sko. Svo náttúrulega, sko GTI tímabilið var 80 og hvað er GTI? Grand Touring Injection Grand Touring Injection Já, ég held það, ég maður ekki alveg Nei, þú veist, þá voru ef þú hefðir ekki sagt þetta ég hefði bara trúið, nú efast ég Svo er bara fullt af öðru fólki sem er bara eitthvað hálfviti, nei, það þýðir eitthvað Toyota Sko, Toyota Yaris nei, Corona Já. Já, Toyota Corona 8 ekki Corona Corolla Corolla, já Þetta var rétt hjá Já, Toyota Corolla var það ekki? Jú. GT, já, Já. sko 89 Já, Grand Twin Turismo Cam. Injection GT Twin Cam já, er skemmtilegasti bíl ever same Ég hef átt Mustang, ég hef átt 4,6 litra Vaffátta Lincoln, þú veist, en Corolla GT 89 mótel er skemmtilegasti bíl sem ég á ég kefti hann bara aðeins hands down og bara
Já, var svo gaman. ég veit það, ég átti 2 þú veist, bara skemmtilegustu bílar sem ég átt en svo náttúrulega var ekki bara Toyota það var Golf GT, það var Peugeot GT þú veist, fullt á svona GT bílum sem kom út sem voru bara sjúklega skemmtilegi bílar Þetta er svo erfið þegar maður er eitthvað leið, já, þetta er hérna Toyota gera GTI allir, hvað er GTI? Ég veit ekki. Nú getur þú sagt það, Grand Touring Injection sem ég veit ekkert hvað þýðir en þú veist Ég var alltaf bara means it goes fast. Já, akkurat goes like hell maður Grand Total Injection. Sure Þetta er svo Gran Turismo Injezione Injezione, já, leið og eða það með ítölsku hreim þá Já, hann kemur þetta, já eða Grand Touring Injection Já, Gran Turismo denotes the use of fuel injection system instead of older carburetors which improved power and efficiency Akkurat, efficiency It nákvæmlega goes fast. It goes fast Herru, ef að segja þetta gott í byli og fara út í þessu sól. Já, já takk já Let's farið í tímavélina krakkar Let's og get hlusta á naked. tónlist og já, let's get naked everybody get naked það var Apu, munið ekki Jú, já, everybody get naked hello come again vil ég vera með fleiri hérna hreimi hérna í gangi. neip Haldið það fram. takk í dag Bye.